Kechengsi aphong Rongkimi Presbyterian Church ahin pen patirpi ponsi Diphu Manja kacheleng atovar 7 Miles Herbert Kro alangteng along Chiti niphai 27 arni ok keparhi kachepate padoponji aphan kepha lapen kachesik pon. Non nangkeleji Chiti niphai 27 arni Diphu Manja kacheleng tovar 7 Miles along kedo Herbert Kro alangteng along kechengsi aphong Rongkimi Presbyterian Church Diphu pen patirpi ponsi ok keparhi kachepate kebi ponji aphan kachesik pon. Ok keparhi aning kehang abangphu abangphi atum aphan Rongkimi Presbyterian Church ahin pen kachopha padok pon. Lapen men kachethap anam lake tangka 1000, lapen kechengsi kehai anong-e lake tangka 50,000, adunthu anong-e tangka 25,000, kethom anong-e tangka 15,000, lapen ok keparhi pen kelongching mate first catch anong-e tangka 5,000 an pethik pon tanglo pusi pachini pon. Lasi labangso ok keparhi along amen kachethap dunji aphan la screen along kepaklang pon contact number 918473875739 lapen 9101443623 along kahumriji aphan pachini pon. Neli men Vivian Longki Rongpi, non jasemet pen neli nanglitum aphan pachini pon alamthe ke lapuson lo, nelitum kechengsi apharman ok keparhi competition mate angling competition bi ponji non kevangji tarik 27, 27 September, adim lake 7 Mile, Diphu Manja Road kedam atovar iklo, adim lake Sir Herbert Kro Fishery alongsi nelitum paman ponpo. Lasi labangso ok keparhi competition mate kachepate along nelitum registration fee ta bi ponlo, registration fee ke inut pen 1000. An kaparhiji a competition a time mate apor ta thik ponlo, baje 10 pen baje 3 an. Lapen anong-e ta thik pon ilitum. First kechengsi anong-e ke 50,000 lo, lapen second abang ke 25,000, third abang ke 15,000. Lapen labangso angbong pen kechengsi first catch pusi pupo, kechengsi ok kelong kachepate, ok kelongching aphan apharman lata anong-e do lake 5,000. Lapuson lo, lasi nanglitum jongsi ok keparhi ninghang pulotangte nelitum aphan nang contact ik tame. আমি ডিফু ৰংখিমি প্ৰেছবিটেৰিয়ান চাৰ্চ পৰা আমি এংলিং কম্পিটিশ্যন অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। ইয়াত ডিফু মাঞ্জাৰো 7 মাইল। তে আমি গম পাওঁ যে ডিফুত এংলাৰ বহুত আছে। Okay. আৰু তে those who are interested মানে জইন কৰিব পাৰে। জইনিং ফিজ মাত্ৰ 1000 টকা। আৰু আমি ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ দিছোঁ 50,000, 50,000। ছেকেণ্ড প্ৰাইজ দিছোঁ 25,000। থাৰ্ড প্ৰাইজ দিছোঁ 15,000। আৰু যোনে ফাৰ্ষ্ট কেচ ধৰে, তাত এটা special prize, first case দিছোঁ আমি 5,000। ভেনিউটো হ'ল sir Herbert sir Herbert ক্ৰ' ফিচাৰী, 7 মাইল। এই মন্দিৰটো জাষ্ট অলপ গ'লে লেফ্ট চাইড সোমাই গ'লে গ'ল। তাত আমি বেনাৰ আমি দি থোৱা আছে। News report, Karbi Anglong Live.